Шупашкарта иртнӗ эрнере йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пулса иртрӗ. Унта пӗтӗмпе 50 регионтан пуҫтарӑннӑ 200-е яхӑн спортсмен пуҫтарӑнчӗ. Пурте вӗсем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва каясшӑн, анчах та пурте лекеймеҫҫӗ. Кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Арҫынсен ӑмӑртӑвӗнче Мускав ушкӑнӗ мала тухрӗ. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑнсене Питӗр тата Краснодар хулинчен килнӗ спортсменсем пайларӗҫ. Хӗрсен йышӗнче каллех Мускав спортсменӗсем пӗрремӗш вырӑнта. Иккӗмӗш Питӗр, виҫҫӗмӗш Мускав тӑрӑхӗсем. Чӑваш Ен спортсменӗсем те ӑнӑҫлӑ ӑмӑртрӗҫ. Пирӗн пухмачра пурӗ сакӑр медаль. Пӗрремӗш кунхине Яна Мохина виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗ, тепӗр кунхине вара Ирина Баймулкина икӗ пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Кӑҫал та Раҫҫей чемпионӗ ята илме тивӗҫлӗ пулнине Наталья Хлёсткина икӗ тӗслӗ ӑмӑртура мала тухса ылтӑн медалӗсемпе ҫирӗплетрӗ. Ҫак ҫӗнтерӳ икӗ хут Европа чемпионӗ пулнӑ спортсмена тӗнче чемпионатне хутшӑнма ирӗк парать. Вӑл Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнчи чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен пырать.